ក៏ខ្ញុំជឿថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏គង់តែរងតាមតាមចាតើលោកគ្រូមកថ្ងៃនេះនឹងចាជែករំលែកអ្វីដែលល្អល្អចាជូនទៅពួកគាត់អញ្ចឹងមិនចាំចាយូរទេខ្ញុំក៏សូមឲ្យបងប្រុសចាជួយចាណែនាំខ្លួនបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងបងចាតែសូមគ្រប់អញ្ជើញចាបងឡុងបាទអរគុណច្រើនអ្នកគ្រូបាទហ្នឹងហើយបាទជាបឋមសូមគោរពទៅដល់ថ្នាក់ដឹកនាំបាទមានលោក CEO បាទហើយសូមគោរពទៅដល់លោកគ្រូខូចរបស់ Walton បាទលោកគ្រូហេងសៀនបាទហើយនិងលោកគ្រូសៀនសុខចម្រើនក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំយើងទាំងអស់ដែលសកម្មនៅក្នុង Walton បាទហើយជាពិសេសក៏សូមគោរពទៅដល់លោកគ្រូដុកទ័រអលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតសុខរខុនបាទដែលតែងតែថាជួយជ្រោមជ្រែងបាទនៅផ្នែកវិគ្រោះជំងឺក៏ដូចជាការជួយនៅបញ្ហាជំងឺផ្សេងៗបាទបាទខ្ញុំបាទនិយាយក្នុងវិស័យ business បាទជាង10ឆ្នាំនេះគឺគេហៅថា long long ទេបាទជាឈ្មោះក្រៅខ្ញុំបាទអញ្ចឹងអាចបងប្អូនយើងថ្នាក់ដឹកនាំទាំងអស់អាចហៅ long ទៅបានហើយបាទហ្នឹងហើយបាទខ្ញុំមកថ្ងៃនេះគ្រាន់តែជាមានការចែករំលែកពីអារម្មណ៍ក៏ដូចជាបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ខ្លួនមួយចំនួនបាទដើម្បីចូលចំណែកជាមួយក្រុមការងាររបស់យើងក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំរបស់យើងបាទក៏ដូចជាមានការចែករំលែកមកជាច្រើនមកហើយសម្រាប់ថ្នាក់ដឹកនាំយើងបាទតាពីមួយសប្តាហ៍មកមួយសប្តាហ៍នេះតាំងពីយើងបង្កើតកម្មវិធី VC នេះមកបាទចាលោកគ្រូចាហើយជាធម្មតាបានចែករំលែកជាមួយនឹងចាពីក្មេងយើងជាច្រើនរួមមកហើយចាច្រើនសប្តាហ៍មកដែរប៉ុន្តែមិនទាន់បានជាមួយនឹងចាចំណេះដឹងពីលោកគ្រូឡុងទេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះក៏សូមឲ្យលោកគ្រូឡុងជួយចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ថាហេតុអីបានគេដាក់ឈ្មោះនៅក្នុង Welcome ថាមេតបឡុងខ្ញុំក៏ចង់ដឹងថាតើលោកគ្រូមានចាចំណុចអ្វីឬក៏ចាយុទ្ធសាស្ត្របែបណាបានរៀបបណ្ដាញចានៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Welcome ហ្នឹងបានយ៉ាងល្អយ៉ាងហ្នឹងចាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមចាប់ដើមជាមួយនឹងជំនួសចាតើលោកគ្រូបានស្គាល់ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Welcome នេះតាមរយៈអ្វីដែរចាសូមអញ្ជើញលោកគ្រូបាទអរគុណច្រើនអ្នកគ្រូសំណួរដល់ពិសិដ្ឋបាទចាពលក្នុងវិស័យទីផ្សារបណ្ដាញនេះគឺតាមរយៈគ្នាហ្នឹងគឺណែនាំគ្នារហូតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបានចូលរួមជាមួយបានទទួលព័ត៌មានជាមួយ Walton នេះមុនដំបូងគេគឺតាមរយៈលោកគ្រូសុផលបាទទីហ្នឹងលោកគ្រូសុផលថាក្រុមហ៊ុននេះល្អហ៎ក្រុមហ៊ុននេះល្អខ្ញុំដើមណាយើងធ្លាប់មានបទពិសោធន៍នៅលើទីផ្សារបណ្ដាញនេះណាទីផ្សារបណ្ដាញគឺសូមអធិស្ឋានលោកគ្រូចាបាទខាងជួយបិទលេងចានៅក្នុងបន្ទប់នេះមានយើងមានគ្នា4 5នាក់ដែរក្នុងជុំគ្នាមានវិធីហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងទៅរៀងលេសលេងបន្តិចបាទបាទជាធម្មតាពេលគាត់ប្រាប់ខ្ញុំភ្លាមខ្ញុំដឹងហើយថាគាត់បង្ហាញពេលគាត់មានអ្វីដែលមកបង្ហាញខ្ញុំគឺគាត់ច្បាស់ជាមានពិសេសហើយបានគាត់បង្ហាញខ្ញុំបាទជាទូទៅគឺបើមកមកគាត់បង្ហាញខ្ញុំទេបាទសម្បីតែក្រុមការងារខ្ញុំក៏ដែរបាទដែលទ្របប្រឡូកជាមួយខ្ញុំគឺគាត់ដឹងថាខ្ញុំមកចំណាយពេលក្នុងការដែលថាអូគាត់មកបង្ហាញចោលបង្ហាញព័ត៌មាននេះឱកាសនេះឱកាសនោះមិនបានទឹកសាឲ្យបានបាស់លាស់ទេគឺមិនបាច់មកបង្ហាញខ្ញុំទេហ្នឹងហើយចាលោកគ្រូចាដល់ពេលគាត់ចាប់ដើមបង្ហាញខ្ញុំភ្លាមខ្ញុំចាប់ដើមសួរពី system ភ្លាមបាទខ្ញុំថាឆ្លាតមិនបាច់ចាំគូសវាឲ្យខ្ញុំច្រើននេះគាត់មកបង្ហាញ system មកខ្ញុំសិនមកហ្នឹងហើយតើ system មិនដែរមិនអញ្ចឹងដែរបាទហ្នឹងហើយតែខ្ញុំចាប់ដើមសិក្សាពី system ទៀតខ្ញុំថាអូ system នេះល្អបាទលើកទី1បាទ
đang chỉ là cứu sự phong nên không có tốt nên đại ớt với nhau văn mời. Và đây thì mỗi cái mơ bị chấm đô chỉ bắt bị sọt bọc nhóm đại nhóm trong ban nên không tìm xa bản đài những cái dương thời ca và thì mỗi cái system và thì phi và là tập hóa và thì bấy cái công hôn và này ngay và hay nâng tí bốn cái trong management này chẳng vì nhông mà con ban bằng hai nhông tìm hơi nhông thà su vì là tập hợp mà đong thật là tập hợp mạch đài và này có thà xa mơ dẫn này thì chú ý đo tập về hồ viên và từng nôm ai vậy hãy tăng là phê nâng cực nhông của công tập miên bánh hai đứa đông ban chia ba rộp cho nằm mà hơi tại vì ở chi dù là tập hợp xên xên mà là hốt ở nhóm lần từ Malaysia của nhóm lộn chiều dù là tập hợp và chiều nông sọc dưới nâng cổ miên mà ai nhóm này tự tham sở lãnh cho tập hiệp chân mà chỉ dùm tìm chỉ dùm ấy chẳng tới gặp tay bánh ha nay càng khắc nông bao nhiêu gặp rưu đông ban bao nhiêu gặp bè học viên bao nhiêu nó cứ tay ta bị chồm hồn chẳng nhóm thà bà xin chơi bà cây cho mùi gặp bè học viên mến nó chẳng trời chẳng chẳng vô một chất bài và dạ dạ ở cha mình xem cha đại ta biên tài nhà sọc cọp hết và tớp thôi ở lục rù ba coi chỉ mồi năng lục rù cha tiệt sốp hờ cha ai tôm nua của to tiệt năng cứ nhung phong xua tự bong tha tá cầm hôn vơ khen đại hai tay bàn bong cha miên chậm nắp ở rắm trong châu ruộng cha mùi nằm trong hôn vật thần trong chế anh bóng bạn họ con chán nè cửu xong nấu thật chạy đòn nó nè cửu bạn chúng tôi nhóm cài vì mơ system hay hay nhóm bạn thì sao chúng tôi về là tập hóa nó để dạp viên bay khai chiếm bạn mình thấy thật trong hộp đăng biên rất tiếp từ chết mùi khai của nhóm lẹc nạc ngôn ngô đài chẳng tới trong chập đàm chi dùm hộ và chi dùm hộ tới và rồi thái bàn trong kết khơi tháp là hoàn năng lọ rồi vì miên mà rất hiếp hay nhóm sọ này ca pra pra có đôi chế tam đàn này à cả rạc bỏ dương thái dương bàn thu hay nhóm sọ năng ca hộ bây xênh xênh đôi chìa mặt tê đôi chìa ấy năng xạ mơ tiền mà văn nhầm tục chật mình trâm đại nhóm bên nước nhưng mà toàn chấp đam cho môi ở quan thân đi, trong ban là miền sát hiệp chẳng thấy nhóm chấp đam tinh mà chốt tiết do chun từ bằng ổn nơi rộng còn xa xa mờ của con miền bành hà và cặp bè của viên đài và còn cặp bài của viên thông đài đó, nó bây là ai còn học tới riêng quan chấp đam tháo sủ thủ và bây là riêng thu tới ban nhóm bằng to là ca sắp xa vì ca đặt nôm rồi bỏ phân phần của thần và nhóm nơi nông cục môn đồ bóng nhóm còn là tam đàn bò miến này gọi máu vào trong chập đâm tới châu ruông sạc hà sạc lá nơi đồ bông chân nắng và ca nóng từ lực đồ bóng mà tam từ sạc hà sạc lá đọc hại đang gặp tới dương miên sạc hà sạc lá cho đàn nam hóa hải tại nhóm tỏa đi xa đây nhóm ở toàn cả hai ta chạm ở rong nông ca phứ nhóm con nó sẽ lãnh tí bà mạnh dịp tế mà chị trái bà thì mỗi cái phần system thì phí cái phần là tập hợp miền và sản phẩm hai nhóm chạm đam mơ khi mình chạm ăn á ca trông ca nghi bà và bên nhóm tay cho nên là tầm bay ở ban đăng cho mắt thì trong tay room sạc hà sạc là ta ca thư sạc hà sạc là ấy nó cứ miên cả ta miên lục kru chủng niên nó ca training đa tế và miên lưu vị trẻ mà đất vị kru trầm trời đa tế và đây là nhóm tay nó cứ khơi tham có miên mà gặp play mà người ta miên tên CEO miên tên doctor miền tăng lực tru cả năng lực tru hay xuyên cho nên training này có phong chức năng và nhằm bàn châu rùm và hay cầu mò bên chập đàm
sạc bóng tiền và mình trông tập năng để bạn chỉ dùng tam mới sẽ cam tiêm và vài giờ bị tai nạn đằng nòng mà riêng mà giết hai chỉ là hai tiết bạn nhận trong tam mà châu rùm mình lấy thác nhom ban mới khơi tha chậm nát mình lấy chậm mắn cứ khơi tha là o và sạ và chẳng cứ nhom chậm đâm tha nhom chậm ai cơ bản này và này tăng vật mua riêng cho vui và cho châu bay khai chi này và mình chậm tam vừa này cha lực cầu cha phật chỉ ở cha mình tên cha cầm rom tay lục kru chấp đam cha cho ruộng chấm muối nâng cầm phun cha cầm rom tay lục kru đã chất cha đồng bay cha tổ tua vô cầm phun vật thanh muối này cha cứ lục ắt mình tên cha càng là tập hoa càng ca mò sơ cha phật chỉ xa xăm nâng chấm muối là bỏ lục kru đại chỉ mê toàn cha nhưng cho chất mơ riêng chân đáy chà chia sẻ dạ nhưng cho chất mua lòng nâng chà hay chia chán cứ mua lòng cứ chia mê toàn chà chắc cái nhóm và tay tay hai tay lục rù mê toàn chà chân có chia bị tay mê tên chà chà hay cùng nua bật toàn nâng có chân đăng ta nung tê đại lục rù màu châu ruông chìa mùi nâng trong phân vật thêm chà ban school cho mùi nâng bật tang cha robot cha âm cha âm dương nâng hai cha ta ở vây tới cha nhóm trong ai lục rù chui chạy đồng lê tha ta ở vây chìa ca chục chạy cha nâng nông bị tay mùi nỉ cha ta bọn ai chạy đồng lê cho ta bọn phôn trên trường ọc nhập bàn đấy cha chạy tôn cho mùi nâng cùng mất tập hò cha sự mật tập hợp xong đóng tên là kêu sự mật tập hợp nông vật thân rồi nông bị say rồi còn nông bị say là bỏ tiền ra mà nè. Dạ, nông cầm phun vật thân thành mà đóng là bóng dạ. Ok và con là kêu là sự nô và dân chỉ nhóm vừa khởi thà kịp chụp chay nông vật thân bọc nhóm ở vây để chụp chay thông. Và chúc chị thông bọc nhóm cứ nhóm ai xâm rạch này cô đại bọc nhóm bạn khi môi tầm nạc ca từ môi tầm nạc ca khi nhóm ai xâm rạch bạn và cũng ở vậy đã nhóm chọc đa cho môi vô thân đạp hàng ca bọc nhóm cứ trong mặt toàn mơ nơi lơ chùm nâu thì chà lúc rồi thì nhóm mặt toàn mơ nơi lơ ca bằng ca crom thông này ở vậy để nhóm trong bán cứ nhóm đặt non cầm bọc nhóm nâng ta cột ai nâng từ một chục mối kia vào nó. Dạ. Ở kịch nhạc cột nâng chiều mê to thông bị muốn rồi cái cột mình miên xem anh được tiếp cứ rước của cột đại vào lâu thì. Dạ. Cứ nhóm trong đăng thà ta nè đại từ chục mối trong bà buôn làm nè đọc nè nâng cứ ai từ chục mối trong bàn ở rước của nhật từ đặt nhóm hay bộ cột cho ta từ lệ tao là tùy nia và là bồ tát bỏ tới và thế ở vậy để xem lại một đoạn ngày này cứ bồ tát và phía trên cứ nơi tại bàn room sau rồi tụng mình này và lấy chia ca chụp chạy vào nhóm đời xa tay và là tập hợp vào dưới cứ chui mặt này thống vì đời xa rất phía bọt là tập hợp vào dưới và anh nên có đôi chụp này để cầm hôn vào dưới và chừng miền ca room để dựng đăng ấy thà biết thà đại cứu mà đại cứu và chiêu và cắm và dựng đại cứu cho mười trong huấn và ngày nay thà và dân vậy thà đại cứu và đại cứu chỉ vết móng nên nát còn đăng lại ngày nữa mà tại đọc phía đại cứu và chiêu và cắm đấy và hai chuyện này miên ca trở lòng tức trong là phía thà là chiêu và cắm nông việc tâm phung việc thông thì tại sao mà bây giờ cái lấy mất năm đại cư trong ca nghiệp và dưỡng cứ chưa đại cư và dưỡng được nhé chắc nhầm trong hỏi ta của quốc anh đang chập đam mà nên ta bị quốc chập đam vì chúng lại xôn đơn bán hay quốc to su cho mỗi cái nếp tiền làm bạc làm bên mấy cái đó tái quốc từ một cho mỗi cái nếp bạc chắc nhầm khuyên ta tiền này nông quýnh tiền này khác chia mỗi chân năm ấy đẹp nhầm anh cho luôn cư của quốc này tại đai cho mỗi chồng bà nơi tại châu rùm hay là sắp bài đi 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 mới vào thần và nơi chìa phép chụp chạy bọc nhóm hay nạ cao từ một tiết khi nhóm thân tha viên nắng
miền ở vậy đã phải xa và to tiết tam thanh ca để ai nâng để nhung cùng nâng này cha học quân mình tên cầm rập ở lục rùm cha chui cha đo nơi mê riêng lo là o cha đo bóng ôn tình học này hay thì trong cái đó ta lục rùm cha trong nhầm trong sông ỏi phố đăng tha lục rùm cục cai mình tên là nông ca đất nòm phim cha đất nòm trông cha ai nhung khơi tha bông phun tại ta chỉ mùi lục rú cả cho trong cho tim mùi lục rú bất kỳ cả miền cả tiếp tha khla han mình tên tiếng ca phơ tiếng vận đan cả tiếng ca bị quật luôn cả nhung khơi tha khơi tha là ô khăng mình tên cả hay là chun po tal là lục rú là bông phun đại tiếp mà chất cầm là bông lục rú tiếng ốc chúc chơi nó khnông cả đi tay จ้ะหรือก็กรมคุณเวิร์คแคมป์บางเชียงจังอ๊อกគ្នាจ้ะสมอบคุณอย่างជ្រាលជ្រៅสําหรับលោកគ្រូដែលបានចូលខ្លួនមកចែករំលែកទៅថ្ងៃនេះដែរจ้ะអរគុណจ้ะហើយជាបន្តទៀតจ้ะខ្ញុំក៏សូមគោរពជម្រាបសួរដោយមុនដំបូងមិញនេះគឺអត់តាន់បានគោរពជម្រាបសួរលោកគ្រូ ซึ่งสบจำรานเตได้สาគាត់អត់តាន់ចូលមកអញ្ចឹងអត់បានជម្រាបសួរចាមេអត់ចាជម្រាបសួរចាមេចាចាចាអញ្ចឹងជំនាទីបន្ទាប់ទៀតខ្ញុំបាទជម្រាបសួរជម្រាបសួរចាជម្រាបសួរលោកគ្រូចាជម្រាបសួរចាអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលក្នុងក្រុមស៊ូមទាំងអស់គ្នាពិតជាចាស្ដាប់ ជាមួយនឹងការចាផ្ដល់នៅមេរៀនល្អល្អចារឺក៏បទពិសោធន៍ល្អល្អចេញពីលោកគ្រូឡុងចាជាធម្មតាខ្ញុំហៅគាត់តែលោកគ្រូឡុងអញ្ចឹងទៅជាប់តែលោកគ្រូឡុងទៅដល់ពេលឈ្មោះគាត់ប៉ិតហ្នឹងពេលគាត់ដាក់មកខ្ញុំពិបាកហៅមែនតើចាហើយលោកគ្រូឡុងទៅលោកគ្រូបាទចាអញ្ចឹងចូលដល់នាទីបន្ទាប់ខ្ញុំក៏សូមចា នឹងគោរពអញ្ជើញទៅដល់ចាមេតបស្រីចាហើយលបីថានៅខាងខេត្តចារបស់មេតបស្រីពិតជាលក់ដាច់សាហាវមែនតើជាមួយនឹងផលិតផលចាអវីកាហ្វេខ្ញីខ្មៅឬក៏ផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុនចាហើយមុនមកនេះបន្តិចគឺឮថាមានអ្នកកក់ច្រើនជាមួយនឹងចា ទឹកដោះគោទើបតែជាប្រដាក់ថ្មីមកដល់ចានឹងចាប់តាមចេញលក់នៅដើមខែ7ថ្ងៃទី1ហ្នឹងចាមានអ្នកកក់ហើយបដាហើយចាពិតជាអស្ចារមែនតើហើយបងស្រីក៏ជាចាម្ចាស់ទុកចាផងដែរចាអញ្ចឹងមិនចាពីពេលយូរទេខ្ញុំសូមគោរពនឹងអញ្ជើញចាវាគ្មិនកិត្តិយសចាអ្នកបងអ៊ីមធីតាចា សូមឲ្យគាត់ចូលរួមចាចែករំលែកនៅអ្វីទៅចាដែលធ្វើឲ្យគាត់បានស្គាល់ក្រុមហ៊ុនអ្វីទៅដែលធ្វើឲ្យគាត់បានជោគជ័យលើបណ្ដាញទីផ្សារឬក៏ចាបានធ្វើការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Verten ចាអញ្ចឹងសូមគោរពអញ្ជើញបងស្រីធីតាចាជម្រាបសួរអរគុណ MC ដ៏មានប្រជាប្រជាប្រិយភាពចាអរគុណគ្រាន់តាកម្មវិធីមុនជាអ្នកសម្រាប់សម្រួលគេដល់ពេលថ្ងៃនេះគេសម្រាប់សម្រួលវិញចាអញ្ចឹងអារម្មណ៍ថ្ងៃនេះគឺខុសពីសពមួយដងដោយសារថ្ងៃនេះយើងបានមកបញ្ចេញនៅអ្វីដែលយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់ពីមុនចាអ្វីដែលយើងគិតថា យើងអត់ធ្លាប់គិតថាយើងនឹងមានថ្ងៃនេះចាដោយសារតែតាំងពីដើមមកអត់ដែលមានគំនិតថាចង់ធ្វើការងារតាមប្រព័ន្ធអនឡាញឬក៏លក្ខណៈក្រុមហ៊ុនឬក៏ ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Volten នេះខ្ញុំក៏សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទៅដល់លោក CEO ដែលជាអគ្គនាយកប្រចាំក្រុមហ៊ុន Volten នៃកម្ពុជាគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលប្រចាំក្រុមហ៊ុន Volten ទាំងអស់ចាមានលោកគ្រូសឹមសុខចម្រើនចាមានលោកគ្រូហេងសៀនមានលោកគ្រូគួយសំរិទ្ធីហើយ
hai lục vị chế bật đất cha nâng lục kru pet nè kru pet cha lục kru nè kru và đôi chia bóng bóng nè nghe nè kru xa vô thân tận ốc nè nông kru xung ní và đôi chia bóng bóng dơ đại quát kủa bóng tài tốt sản nè kà lai toal bì page rộp bóng vô thân international Cambodia tận ốc nè phong đài cha nè chăm chú mô anh thị đá hay bạch chạp bóng ní cư chia mà chắc stock chịp này nghe chạy chạy mới nơi hàng rồi bọc cùng hồn vật thế nơi hàng bạn là bòn trà còn trán hay ngày nít cứ miên kể từ chỗ mình tên là cùng hồn đó là cái niệm xem bàn lao mà chạy rồng lên nợ bắt vì sao đại khuôn ai nhờ bàn tròn cắt cần lòng máu à thà bây nãy giờ mình men chỉ một cô lấy chụp chạy clang đôi giờ thằng được mong cùng pu thế phần tái chẳng vậy thà vi chỉ chụp nứt mũi để thưa ai sẽ tre mép tre thoa mà ra mà nhé bàn miên áo ca bằng chân nơi sự mặt tập hiệp khuôn ai để bàn xoang cắt rồi bọc cùng hồn vừa thành bao giờ trẻ nghe trẻ hay trẻ hay âm xin miền ở vây xu bao mình thay kiệt tế trẻ chưa đồng bóng miền sùng núi từ xu từ căn bóng trời môi sùng núi ta ở bóng trời bàn kho chỉ môi nằm trong hồn vừa thành rồi có trẻ và là tập học ngày mai tam rồi dẹt nà đài trẻ ចាអរគុណចាអរគុណដំបងឡាយគឺផ្ដើមចេញពីការស្គាល់ហ្នឹងគឺតាមរយៈភរិយារបស់លោកគ្រូកុយសំរទ្ធីដែលគាត់មានឈ្មោះថាបងស្រីចន្ទធីចាហើយគាត់ស្គាល់ពួកខ្ញុំតាំងពីពួកខ្ញុំមិនទាន់ចូលវល់ថែនម្ល៉េះ គឺរយៈពេលដែលគាត់ស្គាល់ពួកខ្ញុំហើយខ្ញុំស្គាល់តាមចាប់ទៅគឺខ្ញុំមិនដែលបានស្គាល់គាត់ទេពីមុនគឺនៅពេលដែលគាត់ស្គាល់ស្វាមីខ្ញុំគឺលោកសុធារៀមតាមរយៈការជ្រៀងឬក៏តាមការចោះជួយនៅក្នុងសង្គមអីចឹងគឺគាត់តែងតែគ្រប់គ្រងហើយសម្រាប់ខ្ញុំមិនដែលស្គាល់គាត់ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលសុធារៀមគាត់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺ của xa dân nông cam chi ba là lục san được thiền riêng đó chàng chân tới có dân mẹ làm tha rồng thơm hay sờ bài chật nặng oh côn bon sợi khăn mệt tên hai bên nặng máu cứ bon sợi khơi sát than áp thiệp rồi bỏ spa mây nhom nắng quạt ọt rừng mỏm chàng cứ quạt riêng nho nho ọt miên cầm lang hay quạt lẹ cả nã tha đội mình nuôi vùng ven vùng vòn ọt sơi tròn cha mấy đôi dân thoa mà đa chân á ọt sơi miên sạch tẹt cọp cọ này bên nặng chẳng phải để khiêm tự chu quan nó cứ khiêm chi mà tốt đục quạt tự đài đục lục sát thi riêng tự đái chả chẳng phải nó quạt cả này non cả thả lỡ riêng vô phải là tập hoa này từ nhà mới hai không chết cả thang phải là tập hoa lại tiệt hai bong sợi ơi thôi đã ao bộ nó chia ra thôi chia ra lượng đi sợi tiệt hai tay nó không chết phần tay tự tua vô của ở đây để chỉ tập chết chân thở tự tua là đại tại để sai đây chẳng phải nó nhôm tự tua vô quạt ao khi nhôm sạ đắp cọp này vì ở phò cọp bao dưỡng trẻ chân quạt ao khi nhôm sạ đắp cọp nắng mà đào tép liếm khi nhôm có chặt đan cất sẩn thè cua prà rồi còn mình cua prà pro còn lò mà rồi giờ pepi chín năm đại ca chữ bọc quạt nắng dưỡng lon cắt nơi còn là tập hoa trái nè chân thà ta ở viện này dưỡng cua prà mình cua prà phân ta vậy để đào cho ngoài prà cứ chặt làm thè khi nhảy khăm lại chua khi nhảy khăm lại chân à rắm đốt tờ lơ tập nhảy khăm phù và là tập hoa chỉ trang dương đang ngay tham biến chậm răng chỉ đi chỉ nốt dương sắp tới vì thom mà đa vì xa mày bật tay chậm lại vừa thế nó miến nhảy khăm chẳng tra xem lại chết ha của pe nó pe để quạt trên thì pe máu pe ở chậm rơ nông ca mơ quạt này chân cả thà bản chân dương miên ta xa là bỏng chân ở quạt nhầm đồng bố mình bên một quạt thế đặt tì quạt vô thế trái chân cả nắng cặp bông học sập quạt mà cặp bông học sập làm để lại chân cả nắng quạt đã bị quạt tới riêng cài quạt riêng sáu phơi tục quạt nhám ban và hai chi cho bằng pi thay ngay riêng phơi tục quạt khẳng trẻ chân nhom có chập đam sinh ngã chết tha ở đây chop ai ao vô ở thanh nam tập ba cháo từ từng hôm chết tha vô tập ba cháo từ hay thanh nam sấy prà từ căn để chưa lơ đau chân nó không chết á bàn tay sầm mấy luôn quạt quạt để chè cả thả ở đây phù quạt chọn đang thả vây tới chỉ nhảy khay nè chống quạt liệt trẻ hay khủ pet đam đặt khát ăn ao prau tu rồi sáp prau cùng chữ to rồi chẳng quật quật luôn vô cùng to nắng mà sờ cho rồi và lấy chân chữ nữa trẻ rồi quân phải dọc nhảy khmer chống quật chồi từ google quật chồi từ bài quật chồi từ mơ của vợ nhảy khmer nữa hay
quật bật hay còn mà prau dương ha prau từ khi mà đang tha quật khơi con bây giờ ấy khá hay chẳng còn mà prau dương ha prau từ chẳng quật chặt đam prau tiệt mình quật rừng na ăn nghiệp chưa chưa được gặp prau phải là tập hợp lại đây chẳng có tha prau từ chặt đam prau từ pro anh đang con bây giờ bị lo còn mà sao dương chứ thằng ngay tập toát tiệt bong say gặp quật ao tiệt phổ dương ở miền lôi ấy chẳng bị phê mà ở hà lấy ngay sao tầm mà tô con tiêm mui đầm lại pram rồi chung tính tục lục quật tập tê đây tập bong ôn tam tròn trà cứ tê sờ bài đây thì rồi ngay nó tê chua thế tê bọc kế ok chẳng đập pê nắng dương vậy cắt cắt tới đập pê nắng bong say gặp quật ha prau tầm mà chẳng dương prau tiệt cả rồi sao thằng đập tiệt prau tập bong tất cả thằng chi dương tiệt ổn cả thằng chẳng à lâu bong ao giờ sa tiệt cắt ao thay tiệt đã bây giờ cái thời gian bong ao là hồn chấm rập lôi nông nông của bộ miền phần an miền đất đo là mà cho té miền phần hai chim mà cặp bông này bọc của tôi hai bàn pi cái lôn xong bàn lôi tinh nhảy mau mà cặp bông tự bong thay cho mà cặp bông chân khác lử ao thay mà cặp bông đầm máu hay chụp tiệp bông mà cho tới vô cho tới chụp này hay bàn cho chua chân còi vô mà pra tư mà để giết đôi chỉ akara bọc quạt ở miền phần nhà hà tuần đại tuần chớn nghiệp bạc nông mà ngay quật bạc cát pi tập bày đòn riêng rồi ngày cứ akara quật tan tập bạc cát mà ngay pi tập bày đòn cứ chia prachang mà đại khan ngay nào thì chân khi mà đại nơi clip ngay bị quật thế quật prach ngay khmau mà gặp bông nâng ở thời giờ pe cho chết mà gặp bông mà này thay cho mà khai chiến ba nhà hai để quật tan tập bạc cát chỉ riêng rồi ngay bạc skate mơ mà ngay pin ở đại khơi quật bạc cát gì chấm nơi nâng mũi nhắm chặt đan tàn nàn chấm nơi tê bây giờ khai ra mũi tiền bọc quạt phải chăm riêng cài bọc quạt nó cứ quạt miếng bánh ha cặp bè thun thố rồi co cái hà tha rồi liệu cặp bè co cặp bè mấy cái để ăn nhắm tham riêng nhắm được bọ ấy từ ba này phụ ca còn chưa nó cứ cái xong thì chấm đo cặp bè cứ dùng bánh tự đo cô cho tam thì dấu vậy chấm bè để quạt đo chân má cứ quạt ăn nhắm ấy bánh tràn thế bánh tự tê rồi co bọ ấy tê tê chấm akara cặp bè bọc quạt nó lên ta ăn lên thơ hay đông cô co mà hai đi con còn đo bọc quạt nó có chặt đam rồi liệu chắp đam rồi lấy bắt đòi ập đăng tỷ pe na tham na thế cứ ở nhóm tay tờ sừng kem mơ tha hết ấy pe để quẩn quay nghĩa cào chân ập khay nhà phong đang nơi bị cào là pe xua tới cả tha bắt đo lấy chân anh dương nhập ai khang nhập ai khang khi nhóm chắp đam này làm mơ tha sáu bài chập tim mũi khơi quẩn miên sọc ở phía rung mồm lò cứ sáu bài chập ra thon mà đáp chỉ vật ở đây và phố nơi pe để dương khơi mà nụ để dương sờ lạnh của xa bao dương quật miên sọc thẹ mong cô miên nam nhưng dương quật miên sọc ở phía đó cứ sờ bãi chật chiêng ấy là tiệt trẻ sờ bãi chật khang mình tên pe nâng nhom chắp đang chưa lơ phải là tập học như thế này ông long pe nâng nhom cả chơi đấy mong cô nhom xong chưa biết chun tặng ở khné từ nhom miên phản hà và chôm to luôn nâng cửa lại xì cho mọc và chạm cãi bằng nhau mày trẻ mong cô ai xua từ ở khang bong bong chỉ về thi con đâu vật dụng khai mà đã cứ quật đắng này chả về được trong thực vừa ca là nó cứ nhom biên là lại xì cho món hai mũi tiết cứ pà nhà hà cặp đẹp của biến chả là hồ đo là dương prau đi prau nút tam cây dù dù tới trong khôi đầm ròng nôm tiệt chả hai tọt máu nhom biên pà nhà rồi sợi tay hai dây rôm tới chừng ngứa khuôn ai nhặt sợi phao tay cứ phao bị cố xa chả chưa có sợi cất cứ khuôn ai thành chân pe nắng khi em chặt đam vô bà prà đài khi em khơi khổ xa quật răng bom em thấy bà quật prà tới răng bom quật thuần chừng dớn quật chia hết cho dớn nắng phần nắng miền ấy xả prà kì đã đặt pi cọp đài phủ dưng cả lăng đón ấp ấy xè trong mà để giờ để nhom prà off và hai chỉ pi nữa quật trôi mà chốt cho cả lại xì nhom chặt đam khơi hà và xa tới tập liên cả giờ thiệt prà phủ ấy cứ ắt rơi lăng mà bên gì chả ắt rơi lăng mà bên gì cả nắng cứ dớn prà tại vì ở phò cọp mùi mộc cái cả nó ở toàn miền trái chỉ cà phê ấy thế chả chẳng hay ní cứ chỉ đam hai đầm bông để vợ ấy nhắm squal nó cầm hôn vô thêm để ban non chôn cho mùi nó rục hạ sập thon để chụp chích máu chả chia bàn to bèo hôn mà đọc pe ní chả mình bên tha squal đại xa tại thợ lư kê nị dây tư cái prà tư miền sọc thịt đó cứ squal tam để dập prà khuôn này anh ta mà đòn chả chẳng hay tập chụp rồi giờ nó chưa chẹt thằng bà dân lư tam kê khơi kê anh đang dân ở sau chưa chẹt tay đập pe dân một vô bọc prà khuôn này tự dân mẹ rằng thật chưa chẹt càng đặt thằng chớ ngờ chụp nên mui nick trong tay đặt prà đòn đại cu nhẹ nghe dân từng ở đại chi con thêm rồi co chi nhẹ nghe đại cu chụp mui cho bé trong tay prà gật ha chọn đăng tham phải là tập hall lõ rừng mình lõ trong ao nè chung vinh dương chưa chết cư dương trâu pra khuôn ai chỉ bốn sần
Chà, bà dân ọt bà khuôn ai dân vô tử lụi dân ọt đăng bì vị thị xác ọt đăng tích nịch ọt đăng tha dân khuôn thì dây tật cảnh đại cư rư có ọt tệ chung dân bài nà tình chân dân bà khuôn ai sân phú vi chiếp là đập hòa thua mà chiếp nẹ chư nẹ chia nhằm ban tầng ọt bà nhà hà. Chà. Chà. Ồ, ọt chà mẹn sen bọn trầy rẹp ban dân phí rù chà hay khóc bọc khóc bài lật chua chấp tay mà đoàn chà. Bọn tay đại xa tay mục tê về liếp ở dân mặt bàn ngài tế bọn chà. Chân bà nhông xông chà. Tua sầm nua bong tray mối tiền cả ở trong đăng tha tăng phí bong chấp bắt đầu châu vào lộ nông cả phí tay rư có crom hôn vợt hèn nít tăng phí phê na máu cả bong ai chăm bà nít tha tăng phí phê na máu cả chăm ban chăm chăm bà cả chăm chăm bà phù ở vây để vơ ở nhóm để tha đọt chọp nông phù cả bà bao nhóm cứ sát tài chi riêng rau để vơ để ở cha sầm rạp do vậy tự dùng ai chọn chăm tầng phê về lia tăng ngày khai ban lò bài tầng cả cứ tung chi trong năm pi pon đọt cầm buồn cả chật châu pi pon mà thầy nhóm chăm bắt đầu mà school volten cứ ở bên nước trong trại hái có miễn tạm vị thị xã sala nữ ở xã thạc kia camera chăng cứ ở thân đặc nom quật bàn ao dơ nó tới chồ rùm chăng khi ban chồ rùm lực đồng bốn có ban score lục CEO chả ban score tăng lục ác kệ này dụ đôi chỉ cá nước đôi chỉ biên ác kệ này dụ nâng mà lên chơi mà đây bóng cá nước đôi chỉ biên lục ác kệ này dụ nâng mà lên chơi mà đây được cái giá nát đôi chỉ chả ba hai phần tát bên đang tập niên lục màu màu hơn màu còn chơi màu cha cha lục rùi cha đang nhung chăm chả ba của ca đang dâng dâng tập tập mấy ở toàn school tha lục chi ở với hay lục màu bị khang na cha trời chị ấy nông nông trồng hôn cứ nhom ở chả ba đại phu nông cha chỉ bật lực tìm mùi được che chiên chương tàu cam vị thi sạc hà sả lá anh kê bạch nằng cha trắng bên đang cứ school trồng hôn vật thêm bao nhiêu nơi cam vị thi sạc hà sả lá hay ban sắp ra xa CEO thân ạ đọc đoàn bao dương quận giấy chơi màu đổi thiệp cái hà thật xoa hạp chưa chạy chạy bạc luôn chẳng ạ rong rồng phơp khăn hay hay nà mùi của xa dương bật chia ban tầng côi tóc bài dương ảnh nhâm sai sở bái chung mùi kê chung nè rong thả ôm sở bái chết à chẳng cùng nịch ní kịch thay chạy nhóm ọt ọt tờ ná đăng tạc phơ chẳng màu bánh chạp đam tinh mà chốt hay chạp đam xua thà bạc nhâm tinh mà chốt chọc mua AK chẳng chập đang xua non pin system của ở đây vô là đây ấy là p chẳng tới cái phía xa mũi của xa ha phải là tập hoa là oai chẳng dương chập đang vừa tiếp xa tới tiếp xa đồng bông ở toàn miền bông của dương pol p khi mà nó tam bản đang thành công đôi p phát triển bản y tế trẻ đồng bông nên cứ tam và qua internet tam online tam facebook Volten ở toàn ban tụ lùm tụ lì được bên đi hề bên đang chập đang vừa tiếp xa cho mũi năng xa mây đại ca bằng cách tam về thi like chỉ riêng tam Facebook, like chỉ riêng tam Facebook, bong bong clamor chân tay sơn nôm po phong xua pi khi nhảy khmau phong chân tay dùng bịch chìa bật thay, chân có miệt tệ chôn dương quạt chạp aram, phố đại sa ta quạt tam đan sọc phìp ở swa mai dương để thoát để chư riêng như đấy, hay ở lỡ sập cầm miên cầm lang bay sạch bay chim sros tla sros sừng hà hay mỏng quỳ chỉ riêng đội môn bên chân quạt quạt chăng lại. Bây giờ chúng ta có sửa thang, ta ôn trai ấy, miền ấy ấy cực trẻ tạch chạm một số chân hay tập tìm xa bao dương, tập vợ ở nhóm, có đôi chỉ khu xa nhóm chập tạch đam, chô vô thên hay tập tùa ban cho mùi nâng ở cái hà tha. Ok, mà đọc về đi, cứ bắt đầu chân dàng này ai bằng phố nét trà, cứ nhóm chân chân về chung bằng phố tặng ở khu nha tha. Nên cứ chỉ ăn vậy thay chỉ thiếp chục chơi được bọc nhóm mũi, hay thiếp chục chơi được nhóm bắt đầu xong khăn bằng phót cứ sốc ở phim này ai trà. Cả nạc nhóm biên sốc ở phim là cổ xa, nhóm sốc ở phim là vinh cực nhóm cơ thạc nhóm chục chơi ai tôi bây đi, nhóm bắt toàn khai chi sự thay. Tôi bây đi, nhóm bắt toàn miên lôi rộp mơn rộp liên để lá căn. Bắn tay sốc ở phim của xa, nhóm cơ đôi chỉ nhóm nệ chung vinh luôn, nhóm sốc ở phim là chân nhóm cơ thạc. Khiêm chốc trái ai, trẻ, cứ khiêm chốc trái ai phải nè, trẻ, chẳng khiêm sự khâm đằng kia chỉ tháp bom bồn tận ốc nia, còn đôi khnì, trẻ, hay khiêm chăm tiền lục CEO ở miền bắc Sa Kha bị cầm bị thi ngày môn tha, dương phơ ở vây cái đảo trong chiên tận đó phơi chốc trái mũi trâu tạm miền nọt cùng nứt trầm trâu nên chỉ ba loạn, chẳng khiêm cả tha ô, khiêm bán chơi rơ, pan ti nọt cùng nứt trầm trâu ấy, chẳng khiêm mà ai khắc đồ bán đây. Chà chẳng có ốc con bệnh tên lục ạ kênh dụ xì ổ chà hay có ốc con cổng hồn vật thêm chà ốc con chia vị xét tiếp tư rục hạ ở sật thông dịch chạy mà ốc con chả nọt miên ở với bộ rừng nha tê cứ tha rộng phực lăng bệnh tên xâm rạp ngay đi chà hay có ốc con bóng con tặng ốc nha đàm ăn dạ cá chưa chạy lời rục hạ ở sật thông dịch chạy mà bỏ dân nếch chăm sử nông bố nâng xôm ai
thiệp chưa chuyện nâng chùm nưa ban sự thật nâng nông chất bông bà ôn dương tầng ạc này dương miên phát tập hòa lâu hay dương miên cụm hôn lâu hay dương miên system bà xa rô lùi ban sử dụng hay dương dương chi dìm đào tầm mục tiết công bọc bông công nghệ rê chà kê thà to su quân tại ban xâm rạch chà ọc con chà ọc chì ọc chà mình tên chà ọc chì ọc chà mình tên chì mùi nâng ca chạy rùng lê chà đang bật bị sao cha bong bóng ban đăng bị profile bỏ qua hai thằng qua từ chia mà chặt sọc cha là hàng hai bật là bong chân bong bóng có ta sắp cha chọn cha mùi bò lít cứ đăng cho ba món cha cái nhóm hai đấy ban là bong sợi cột chụp chơi hai đa đo cha chia mà chặt sọc để chăm hai bật là bong bàn cha ចា៎ມັນងាយហើយມັນងាយហើយអឹមស៊ីມັນងាយហើយតម្រាំតែយើងធ្វើទីផ្សារនេះតម្រាំតែយើងបានមកដល់ពេលនេះគឺយើងឆ្លងកាត់ឧបសគ្គច្រើនអញ្ចឹងធ្វើឲ្យគេដោយមិនថាតែក្រុមហ៊ុនយើងមិនថាតែយើងលក់អីធ្វើអីទេតែងតែមានឧបសគ្គខ្លះហើយអញ្ចឹងបើយើងមិនជំនះយើងមិនពុះពៀទេយើងអត់អាចឈានទៅដល់គោលដៅនឹងបានដែលយើងចង់ទៅទេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំជម្រាបជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាមុននឹងខ្ញុំផ្ដ
quân lập hiệp trẻ hay khi nhóm đam chơi mui đầm đầm bom bằng ót trăm tài mui cầm bóng té bóng pha ôn chân khi nhóm chơi chuyện tham bom pha ôn để quạt châu rum cai cai tập để chặt đại cù vật thành cai cai tiếp có ai chơi bàn đôi khi nhóm chẳng đại trẻ khi nhóm chơi chuyện lực cầm hồn vật thành trẻ con trẻ con tràn bóng trời trẻ vật chơi bị xe mình tên trẻ tầm rập ngày này trẻ bàn trẻ thọ để khơi bóng trời chơi vật thi có trẻ chia nè tổng hợp tổng rùa cam vị thí tại ban anh chơi bóng trai lang chiều việt mình thằng anh đi bắt chia mình thò mà đam mê cha ông con hay chưa mong mình tốt bóng con tại phải chọn đằng cha chọn cha ban ca chơi dùng lê và tốt một tiết tai tai chia một cô cha rụng nè đại tổng khảm cha phần tai đây xa cam vị thí xuống và dân ban thò tao rồi hay cha bong bóng chân cả ha đã một cô một tôm chia một cô đại tham cha và trăm công hôn bao dương cả qua cứ chia kru bong quật và trăm cả công hôn vật hen bao dương cả hay bong bóng cả cho mau khnông ca liên dùng ngày ní rồi có bong bóng cho ruộng khnông cam vị thi dùng ngày ní và quật chia trong bàn cả trong đập nơi tổng lên cả đập nơi cả ca chạy rồng lê rồng bò lục rú chả chẳng mình khó ai tế vì nhóm ai tập viên chả và tập viên chả rồng bò lốt cứ nhóm tài tài chả tam ban mình đại khàn về chả chẳng công cơ rốt nâng chùm rẹp xua chả lục rú xâm sọc chăm rán bát cơ rốt chùm rẹp xua bát ôn srei bát chả còn tài lư xùm lê lục rú nâng cứ miền power cool tài bà đó chả rú អរគុណបាទអរគុណចាថ្ងៃនេះខ្ញុំពិតជាមានការកិត្តិយសមែនតើចាបានខ្លាយខ្លួនជាជាអ្នកសម្រាប់សម្រួលចាអូខេឮទេបងអ៊ីនធឺណិតបងទាំង slow ដោយសារយើងនៅទីនេះអ៊ីនធឺណិតមិនសូវជាសេវាខ្សោយសេវាខ្សោយនៅទីនេះណាសួស្តីបាទ Hello, phong. Khang, xin hình bà hai chị slow xe bá lục rú, chà, bà hai chị quạt miền phản hạ xe bá lục rú, chà. Bà chẳng nhầm bà đá chẳng bà. Chà, chà, chẳng chung đôi. Bà chị tâm bông bà xa xôm ô côn đo ôn srei, bà ôn srei vì thi nạ sân hoạp xùm rú chá, dừng hai ta âm xin là nế bán. Bà ôn srei xên im, nhầm hai ta xên im, xên im. Bà chia nhẹ xâm rộp xâm rùl cam vị thi bà khăn ông cam vị thi vi xe nâng ngay ní cư dương này dương bì vi xe bà vi xe bà chân gò ô côn bình tên đẹp ôn bàn châu khăn ông cam vị thi ní khăn ông ca xâm rộp xâm rùl là nhóm hơi gò ô côn đò ôn pro lóng hào tà cơ gò tiết bà bánh bánh đại bàn chai chai bàn là ó bà là ó ná mấy bà khăn ông rùm thơp bà chia bình xa khư bà ôn thi đá bà đại loạt tại phơi âm si mà lượng đi mau chai đầm lệ những đôi là o ắt cho tai mà đó nơi dây ba là o mềm mềm mà ấy nhóm sẽ đáp nhóm kịch thà vào
Bọn bọn dây ban là o chiêng kru tiết là nâng mà dây là o là con tràn từ xa mên tên bà xưng ta o bịa dây nè bà bên dây tới nè bọn dây là o bà ban chân cầm ao khát pê bộ pê về liền được sao tại chiêng đập là tì tế bán đập vào mùi là tì tiết ban chân chia vào tham sôm cơ rục chùm riệp xua bà đà lô a kia nyo Sulaiman Mahamat ba Sulaiman Mahamat lo bichem dat Sokraphon ba lo kru Harun ba lo kru Harun ba nou knong soum ni khoeng dae ba lo kru bongvak Haysien lo kru bongvak ba koy sam rathi ba prom tieng thnak dak nom kumru lo lo ba lo lo ba thnak dak nom kumru lo lo ning khăng tiết bà cầm ru thôi chưa cầm ru là o hay khăng tiết bà khăng tiết bà khăng tiết bà tiếng o khnề bà bàn chân chia bị sai cứ lục sợi bị chậm đứt pan sản bà lực nông sum nữa khơi lục sợi bị chậm đứt châu ruộng tế bát trong chạy mờ tăng thì đào máu phải chỉ còn là vô thế này đi bà lục sợi bị chậm đứt pan sản bà để bàn phát đào là cả đào trong bàn bạn chẳng làm bay chạy đồng lê nó cứ chẳng ở phố âm xí trên nè xâm rạp xâm rùa nó miên xâm nua tế bát tầm bông ní miên xâm nua tế bát ai xua chia xâm nua lăng làm bay thả ta phố chẳng bàn chẳng lại bạc nạc chẳng đừng chùm riêng bằng phi vi xí ngay nế dương dây phi vi xí dây phi rừng pro vọt chắc đàm nâng đòi chẳng nói ní thả ta dân bàn Paul Play bạn nè bạn chân Paul say im chơi bàn chơi lơ sầm nú bạn toàn khơi châu rôm té lập rú cha say im mà toàn khơi màu té chân bờ xin chia Paul say im đắt nhom sôm để dây tay mà đong của P về liền claim tên bạn chẳng trong có sôm để dây MP pro watt này cả chấp đam và nơi khôn cầm hồn vô thần thì bạn tam bất nhảy máu nhom ban đằng và nhom ban đằng black chân chơi này và của P black chân chơi này cứ lúc say bị chậm đứt nhà ở nhom chẳng nhom chạm mình play tế và nhom ban đằng MP nhảy máu này tam rồi dễ bà tam để dạy lục sợi về chậm đất ban sản bà đài NP nút quạt ban đăng thật nhom nâng cao chầm ngư từng nôm và em du hơi hay nhom ba nâng cổ kết tha đo đầm nại cao mỗi chuẩn thô miền tên xâm rạp nhóm bà đài nhom chia yếm pra group và lực tập hoa đài là bay là bay bà là bay đài là ban là bay sau sai nâng bà ta ở vây đài lục sợi ban bạn khi nhom âm pi khi ấy khi mau ní cứ khi nhom ở đại school đó là sao bạn ôn sinh im mau bình hay bạn ở đại ban school đó là sao bạn chẳng chẳng ai ôn su chia sầm núa làm bay khi nhom mình to tiết bạn to bay chia nửa ti clay đập nửa ti chiên của khi nhom ai bỏ sai chọt đại bạn chơi ôn sai chơi lâu chia sầm núa bạn ແລະគ្រូហ៊ីមបើកមូតផងពួកទូសັບមួយទៀតហ្នឹងនៅមុខហ្នឹងគឺអត់ដើរទេចាបាទអូខេបងប្អូនចាប់ដើមបាទពួកពេលវេលាខ្លីហើយជើញបើមីយូតបាទចាចាអើខ្ញុំគ្រប់នឹងសួរសំណួរទៅលោកគ្រូថាតើលោកគ្រូបានស្គាល់ជាមួយនឹងវើខិននេះតាមរយៈអ្នកណាឬក៏តាមរយៈអ្វីចាសូមអញ្ជើញលោកគ្រូ បាទអរគុណបាទអរគុណអរគុណដល់បងប្អូនស្រីអឹមស៊ីបាទយើងនិយាយកាត់បាទអរគុណមែនតើនេះជាសំណួរដ៏ល្អបាទជាសំណួរដ៏ល្អដែលបងប្អូនបានលើកឡើងខ្ញុំបានជម្រាបត្រួសមិញដែរប្រហែលថាខ្ញុំបានស្គាល់ខ្ញីខ្មៅនេះបាទខ្ញីខ្មៅដ៏ប្រកែកស័ក្តិសិទ្ធិនេះតាមរយៈលោកស្រីវិជ្ជមណ្ឌិតប៉ាន់សានបាទ ដែលគាត់មានសាយឋាននៅចិត្តទូតបាទស្ថានទូតចិននៅទីក្រុងភ្នំពេញយើងនេះបាទលោកស្រីគាត់បានផ្ដល់ព័ត៌មាននេះដល់ខ្ញុំដែលខ្ញុំមិនដែលបានស្គាល់ទេបាទមិនដែលបានស្គាល់ថា
khnhai khmau nung mien rup rieng baep na te thlop swal te khnhai jeung thammada na pe nu kot ban phnya message mau khnyom ba hai khnyom phie yem su kot tamrom kot nung dach chat phnya pia tha plai kin chue dol khnyom ni chi chran ngai dae ba chran ngai dae cho cha pe nu khnyom chi neak kaet chmngu teuk nom paem ryak pel ket teu mun nung ban dang cô miền này vì lục sậy này vì trong bàn cả chủng ngư từng nôm phải nó tăng pì pì pòn đập pì mà lại bảo kết tới tầm đăng pì pòn đập bầm buôn bầm pel chăn năm cả lon mà hai bạn riêng cây trong trót trôm khăng mệt tết bạn là pê để trong xã xua quát thà ta bật lực tập pha là vây để ai chui nè chủng ngư từng nôm phải bàn bàn quát còn mình bàn rai rập tràn đây bạn vừa ao dương ngó tái quát nhà bịa thập lại chân chờ máu cân đập nhà máu liếm nhâm squall phim nhâm ta ai lái máy chín chớp nhảy nè có chấp đam ba công chữ tơ máu ba công chữ tơ máu sơ vô tại mà đó về để nhâm sơ nhất bằng nhâm đăng tháp lái chín chớp này bị ốc cha mình tiền vì đặc biệt thập chia ba tại mà đó về đặc chúa mà chúa và chúa diabetes chia ba từng nôm bài mà về để nhâm chấp đam gì cái chúa cancer về đặc chia ba mahari và hay nên alsa à tập bao dương tập bao tập phổ biến là liệt tập phổ biến này nè khi ông ban cúp mà tăng pi rok hơi tăng pi là liệt tập phổ biến liệt sạ lạng chẳng việc đặt chia ba tăng à ban khi ông cúp đồng vuông thông thông hết khi ông có ban nạt chụp quạt thà lục say nở tí nè bạn nè cúp về nở ná quạt prap thà được quạt nở tụt chân à bạn khi ông nè bắt tập bom khi ông mình scroll tới tụt chân nở nà nó bạn nè pe nước riêng cai khi ông trôi trôi mình tiền đấy bạn ấy xong có xong lôi thẹn gì đập đà la máu dừng chạy phá sát hai máu đặt từ chân bắt đầu mà miền lôi đập đà la thế bạn từ chụp lục sấy nè từ chẳng cả hai chẳng chết á bạn thấy chưa sấy thay thật ngay mau chui bạn vì vô dừng sấy chưa đi hỏi và tăng thì một quan chân làm muốn chẳng đập để chụp quát quát màn và hai ngay mau nữa bạn chia sẻ các bạn và hai nhà vi cà phê môn này vi cà phê nên mục đấy bạn vi cà phê nên mục đấy và hai nhà nước môn kế hay các bạn thay nên mà phải là khi ông còn nơi nghiêm sân bạn mình toàn bạn ấy ta ở với đại các bạn thay thà nè anh ấy để ai chui ba nè cả nước đi ở phò mình toàn miền vi đấy đi ở phò học sập crop bạn ấy chăm su các tháp mà ăn mà các bạn nên các ta học sập ram ấy khi ông chết ta vào học sập ram đà la hay đặt lời mà đọc đà la chỉ thả sáp chẳng ỏi nè admin lời tình nông chết á bạn admin lời tình chứ học sập ram vì cà phê mà ấp mà pay real tiết là tại sập ram hay admin lời đặt đọc là tay trái đan chụp lục sợi để chuyển nhẹ để admin chặt thô hay chặt bón hay cả chặt cửa sổ và chặt là ó và gặp rap quạt tam trăng thành là cứ phôn màu này admin lôi thế quạt scroll dương cho má quạt quạt tục chất và thả lời dốt bạn này cứ ok say sân hãy chẳng tinh son để cứ vinh từ xưa ta ok say chẳng say beep up nhưng tại mà đòn say hái có dây này ai có ban phải dốt thế bộ pe nút quạt miên chứng ngữ crun chiêm là nguồn ngủ đã hết ấy luôn quạt đang crun chiêm là nguồn ngủ hay ấy mà ở trong thì vô ngay mà chẳng coi dây mùi nhau mặt cả còn bản chân bên đây thật luôn quát là quân ngô dừng trong thiệt bản dây coi dây cả còn ấy là trong than này cứ bàn ấy giá này còn mọi bàn này còn dây đó còn mọi bàn ngay mà này tự bàn ấy còn dây đó bàn nhâm mà ngay vừa bày cọp còn dây chẳng để thôi chiêm quạt riêng mà với nhá chiêm quạt lăng khắp ấy là quân chiêm bởi dây tới quân ngô dừng trong ngay mà bằng coi dây mùi nhau mặt cả chẳng sau đó sẽ cái đây máu nhom có ban lớp phần lớn có lìa gọt máu và chỉ phá sập lìa gọt máu tiêu hủy máu lìa hết trong mơ thành đứng say cái đầu mơ tới dân mơ tới cái ao pra mà crop tới pi crop nhom đã pi crop ở đây chắc đang chờ ở sát thăm một chiếc bọn bọn đang mấy cái bà p để trong nhăn pi crop liếm giúp đứng để lọ phăng mỏng đôi khi sẽ đâm chắc bọn dân khan để lọ rọp sập chân nào này để lọ phăng tạm đó máu buồn biệt lư nhẹ bớt miền cái lăng prư mà bình mỏ hay có nông chặt chỗ này vào a sốt đi mấy cái cha mà đấy nông chặt được nhẹ màu chẳng bóng vay về màu từng prôm chẳng vậy chẳng vậy về già nên bỏ chỗ đó màu từng prôm mỏng mà về màu bình mỏng đang ăn mà mấy đây tham miền cầm lăng đôi dương mình cà thấy chẳng á có miền từng chặt tre o khăng thập bần này chia thôi bần này chia
tớ tớ mà giúp một tí cọp đi play lươn bên tên và lớm láng ngợp máu tiền cà phê chồng hay cà pram chả là gì ấy bà pram và buồn nhóm ôn ngày nay bong nhám mà nhảy mau giúp mấy nhóm miên công lăng bên tên máu bà sư rù khlum bên tên à lấy chồng chồng cà phê nhám nhảy cà phê nhảy mau đai bột bột này nhám ớt cà thà nhám nhám nó có chồng nhám chồng ai gọt mà cái chồng mà cài đại đọc về chồng ấy tay hạ cà phê nó cúp cà phê nó mới có chinh anh mà lại bà buồn nhóm có thà chinh anh mà lại chinh anh đôi cái này cà phê này dương đã chụp rồi chiết bạch nó đấy của dương thằng từ cà phê brand brand nhớ cái này hay đó là bê phắc anh ấy chinh anh bên tên mà và đọc chất trang pi nhằm đầm nọ từ bùng mà lại mà và là tay liếm chinh anh liếm dù bà buồn có chinh anh luôn anh có chinh anh thật ở mà cài ở thiện xa cái này bà đọc bà buồn thật nhầm xong luộc vì cà phê chay mà của chúng anh nha hay nên chay mà nhầm xong luộc nhầm chóc thứ cái đó xong chắc mong lên kết với đường ba cầm hôn lên kết thứ ấy đó cho dường dường về ở tôn ở lì nhảy nè lạc luôn chứ hãy ở tôn lần tập ba ấy cá mà bà có thả lấy chăm xong thôi chùm nuôi chùm mùi cầm hôn này mà nhầm tình yêu thật chấm luộc đạch của vô việc chúng anh từ bốn cứ đọc chất cứ chúng anh tại mặt hòn chúng anh hay miên cầm lăng đang bị dục mình đằng máu có cái thằng chẳng mà bọn anh phớ có phớ thế còn gì chẳng mong có đôi vô prom phía mong á chẳng mà đi tha ọc ca để bạc ao dương á bọn gì ta gào gì ôn bạc gì ôn bạc vì gì ôn bạc dương ta chẳng bắt ta chẳng chẳng ao dương phớ chẳng mà đi tha chẳng tăng prom sao mai chẳng nên thế mà để bật bình chất năng ao dương phớ đá bạn khi ông có chấp đam nốt nè na để xem tập tập môn kề buộc xem chuốc và lật tập họ để ót cha hời và lật tập họ để chui cho vật xem bàn hời chẳng thà ta xem tập tập nè na môn không chầm nào mất thẹn là không tu sắc chết pi bòn nè và bỏ tham ra dương rô si dù hai dương miền vật trả nè và bữa nay không chầm nào pi bòn nè xem sờ lách và sờ lách là tam yết sắc xem và bay rồi nè tập bông xem tập xe tranh màu nè na để miền lùi nè na đại miên bánh hà sọc hiệp sẽ lấy chân hai có chập nam tê tơ rô lập ôn nóc vị bò chia cua sa ra bao ôn sấy cá cái tới pi ngay à tuần nhom tê tơ rô còn và nhom chập nam liền máu ắt tục yếu vô đăng luôn ai lươn hỏi tê máu có quạt mà chụp đôi mầm non mềm và ở quân nạp ôn sấy khơi ôn sấy cá cho sẵn được con súng đi bà ở quân miền tây ấy té con co bong đường miền ấy thì ra vậy chứ nghe miền ấy thì ra là oh lừa bạp quật mà đòn ấy lại ở lại bạp ấy thì ra bong cắt máu là máu chụp lục long ly lục ấy cờ trong cà phê trong ấy nhâm tới cái thạch ngang nhảy bóng và chập đàm long ly chui vào vô cùng rỗng chân tuột bay trong chuyện nét chalon cắt à chi và cam tì xa bàn đai nè âm nè chỗ chất mà phải xin làm hơi cả đói tại chúng ta toàn vô là cầm rô nâng chẳng toàn chết vô và toàn chết vô để tôi bố tôi bây giờ dương thơ lập xin cắt cả đời và chẳng dương có ai lúc lòng lì chui vô ôn xảy ca tự vô là hãy có quát chứa hãy có chấp ra đặt tay vào đó xa tay vào đó xa hãy tính stock vô bà đói lùi mà có bộp vô máu nâng lộ ấy ba nế bốn xây bình nạ bốn phóng đại ta ngó phải nói bốn pon chiến cắt tóc cả những đôi bùn bùn pon với anh ấy đặt bốn pon sẵn và chẳng may thằng phone say chấm ra chất lươn bên tề và lươn bên tề tại sao ta cả chưa chết và chưa chết chẳng trong bàn phone say hơi có mình bằng ăn phê đấy và ta phải man ngay ra ngay tí đập buồn buộc trong tranh tầm nào tại đó cái tay nhầm châu phơ ca ní chập đa mục chùm núi ní là ngày tí đập khai phẩm bún và ngày tì đáp hai phần bốn ngày tì đáp bốn trong phần bốn lục ôn được bao lần xảy ca chẳng thể dễ nhom nữa và tới khai mặt tờ bòn chỉ một nè chập đam rẽ thăng pi gặp quân chức năng và gặp quân chức năng từ mặt tờ bòn xìm riếp đó còn lần tránh năm nào năm đó chập chấm tì bên ngay chưa chắc khăn hời và có chập đam tăng pi nâng mau là hô chân thân là hô tờ đó trong chẳng phôn xây chẳng xong nó có bán tay cu mà tớ bắt tớ bóng miền lại chọc mua chọc ấy bà đá là hồ chân tử ấy xong có vơ mòng bình dì mùi phổn ấy cả chạp đàn 9 năm bà to tiết tớ là hồ đọc xong luôn xong 9 năm bàn bà lúc
ban thân đặc nom lo lo tăng phí doctor tập sự văn tăng phí bay lên mau lao mau nó cứ ban đó hồ từ đó sam sấp pin nè hôm nay nom toal ban sam sấp pin nè nông chấm nào bay rồi nè tại khi chấm đo sang tranh pin tụ được sạc khi ông nè tới khi chấm đo sang ban ta bay rồi nè bên tay này nom ban ta sam supply nè thế bạn rồi sau chả nè đại một toàn ban miền tây này nông gặp quăng đời sai dương đời cả thằng triềm pel triềm tục pel về bằng vật đó thà được nòng bạn chẳng bảo vật khi ông châu cháy cứ khi ông ắt kết về đường ở vai đừng ắt kết về đường sọc phía khi ông môn khi ông mình nức xem tập khi ông miền miền ọc cả đó là bằng phật ni tế bạn chẳng mình đi thà pel về lia cây ní có xôm ọc quân đó lâu kiện nhiều ba lâu phải chậm mình đất đại ban rùm kia đừng thà được nòng là o là o thằng ắt đại ban rùm kia phơi ao chỉ vứt rồi bắt nhom plak đồ từng song được bên đi tăng pì ca chập đa mà hồ đòn lấy mà pay pì khai cầm buồn ngay vậy bà chẳng số ba nữa bằng vốn mà pay pì khai cầm buồn ngay vậy bà mình trăm ta chui ao xong miền sóc có phiếp là o bà đại nhom thua chấm điểm thắc nhom ca từng đồng bài cầm rất con ngô bà hemoglobin và A1C nhom nữa A1C nhom cầm pel chạy cầm bay nữa khi ông phơi tài vinh không dạ về tập đi khai thế và việc thứ nhất mà nơi pram chợ của mùi vinh ở lấy nơi pram chợ buôn pram chợ bay hiện tại ha về tiên mà phát món mau nọ mòn vinh món mà ấy chị từng đó à mê tha à, cầm hạt không chiêm khi ông dây e vẫn xứ dây cầm hạt không chiêm khi ông việc nọ mòn hơi ri ai cầm đặt chiết có ngày khác nhầm tren và làng đòn mà rồi xa mà rồi ấy tại thăm mà đá cùng rồi tập mà rồi phải thì tại nhầm tren ngày khác lê ở chết mà phải và láng đòn mà rồi xài mà rồi ấy mình tay no problem ập tành hà chẳng chấm ocon maintain bà nơi oca để plapdo rút chấm bát chẳng xong đời xa miền thạch đặc nom là o là o hay clang clang hay smart trăng thạch đặc nom cũng ru là o là o đại ban room cái này là hôm mà đòn peni bà phơi ở chấm ban chia sẻ mọi pi chung ngư làm rầy để nước smart mình đòn bà nước smart mình đòn thạch chấm chuốc và lập tập phát để có cái xác sức mà phát để trong kết thả khuyên rục cái chuyện này mà bình thiệp bản khuyên rục khá ở sắp này mà bình thiệp bản chạy khá màu đi và phát đồ trong thằng sông này, ớt rục hiệp nhé và hơi à vậy để ớt cha tiết nữa và à vậy để ớt cha tiết nữa và mình trăng tại phát đồ sốc hợp hiệp rồi bọc trong thằng sông và hãy nâng sốc hợp hiệp rô xa trong nội tế thay tiếng ផ្លាស់ប្ដូរជីវភាពគ្រួសារខ្ញុំទាំងស្រុងផងដែរបាទមានន័យថាបានទាំងព្រមបានទាំងសុខភាពបានទាំងប្រាក់ចំណូលបានទាំងប្រាក់ចំណូលប្រាក់ចំណូលមិននឹកស្មានដល់មិននឹកស្មានដល់បាទខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្្នឹងបងប្អូនយល់ហើយបាទប្រាក់ចំណូលខ្ញុំមិននឹកស្មានដល់បាទនេះគឺជាឱកាសមួយគ្មានពីរដែលខ្ញុំគិតថាគិតថានឹងដល់ចំណុចកំពូលបាទទាំងអស់គ្នារួមទាំងខ្ញុំនឹងថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់រូបដែលដើរក្នុងផ្លូវតែមួយជាមួយគ្នាព្រោះជាឱកាសបាទឱកាសដែលល្អរកអ្វីមកប្រៀបមិនបានបាទចឹងហើយពេលវេលារបស់ខ្ញុំរៀបរាប់ខ្ញុំរៀបរាប់មួយថ្ងៃក៏មិនអស់ដែរខ្ញុំរៀបរាប់មួយថ្ងៃក៏មិនអស់ដែរដោយសារពេលវេលាខ្លីលើពីនាទីហើយបានអត់ជាស្រ័យ ថ្ងៃនេះខ្ញុំខុសទៅនឹងគេហៅថាវិន័យតាមពិតខុសពីនាទីហើយអត់ជាស្រ័យបាទសូមខុសដល់3នាទីទៀតចុះណាច់តែខុសហើយសូមខុស3នាទីទៀតបានទេបាទបាទខុស3នាទីទៀតចុះមានន័យថាសូមជួយកាត់លោកគ្រូបន្តិចជួយជួយជួយជួយអូខេខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូជួយចែកចម្លែកជាជោគជ័យរបស់លោកគ្រូចា ដើម្បីបញ្ចប់កម្មវិធីរបស់យើងណាបងប្រុសអូខេអញ្ចឹងមានន័យថាភាពជោគជ័យនេះខ្ញុំសូមនិយាយដល់ឲ្យលឿនលឿនចាស់បាទរាល់ការចាប់ដើមបាទរហូតមកដល់ឥឡូវនេះបាទខ្ញុំបានបើនិយាយទៅដំបូងកំសត់ភាពជោគជ័យពីដំបូងរហូតដល់ឥឡូវនេះយើងនិយាយរឿងភាពជោគជ័យយើងក៏រាយរ៉ាប់ពីការចាប់ដើមដំបូងដែរ បាទខ្ញុំបានចាប់ដើមដំបូងបងប្អូនដឹងមិនទេលំបាកជាងបងប្អូនឆ្ងាយណាស់បាទខ្ញុំមកធ្វើការមកក្រុមហ៊ុនខ្ញុំជីកផាសអាប់មករាល់ថ្ងៃថ្ងៃណាក៏ថ្ងៃខ្ញុំជីកផាសអាប់មកដែរបាទអត់មានម៉ូតូជីកទេចាំបើដូចខ្ញុំថាដកសូន្យបាទដកសូន្យជីកផាសអាប់មកក្រុមហ៊ុន
Ba chi phát sát mau rồi. Đọc xem prăng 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 khăng tam long prăng nai nom đôi xem chấm riết chăng nai nom ban thạ đằng nom sam sapi nẹt chiến cái tới khai tới bốn xem ba ban lôi chôn bay pon đà la nè để thôi ở xem stuk khăng đền đền. Cầu vì bay pon mau khai thì phi xem chấm nồi xem chôn buôn pon pram pon lò hô tới đó pram khai xem có ban sông chạy và sông tinh lan và đòi lôi lôi reward point nữa. Đó lời reward point tinh lan CEO lụa ơi chlam rồi bỏ qua nâng bà cầu cùng buồn nâng lụa ơi cùng bật bọn đà la bàn tuần bà bàn là chlam nâng ai chích phơ tì xa tu tiền khách trọng này bà cực trọ là họ tăng ơ họ cùng đà CEO bàn lụa lan ở nông đầm lây thì xếp cùng bật bọn đà la hay là nâng lụa tự ọt khát với đây bà và nâng thả lan nâng anh bàn chui ở khi bà rồi hốt đò bê bạch cho bọn đi. បាទពេលបច្ចុប្បន្ននេះបងប្អូនដឹងហើយបាទខ្ញុំទទួលបានឡានទំនើបដោយសារតែរីវ៉តផອຍដូចគ្នាបាទនៅថ្ងៃទី6នេះខ្ញុំដកលុយ 20,500 ដុល្លារដោយសារតែរីវ៉តផອຍនេះអញ្ចឹងបងប្អូនសម័យមើលបាទកិនតារីវ៉តផອຍរាប់ម៉ឺនដុល្លារហើយចុះចុះរំលុយដកប្រចាំថ្ងៃទៀតប្រមាណអញ្ចឹងខ្ញុំមិននិយាយរឿងលុយទេអញ្ចឹងដោយសារតែបាទភាពអស្ចារ្យនៃបាទជាពិសេសខ្ញុំនិយាយពីភាពអស្ចារ្យរបស់ ប្រព័ន្ធក្រុមហ៊ុនយើងណាត់ខំមើលដែលខ្ញុំថាមិនមានស៊ីស្តមណាដែលអស្ចារ្យបែបនឹងទេដែលធ្វើឲ្យផ្លាស់ប្ដូរជីវភាពទាំងស្រុងបានដោយសារតែស៊ីស្តមយើងល្អមួយគ្មានពីរដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងស៊ីស្តមយើងបាទគឺខុសពីស៊ីស្តមដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកបាទខុសពីស៊ីស្តមដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកអញ្ចឹងស៊ីស្តមនេះគឺល្អខ្លាំងណាស់បងប្អូនអ្នកណាអ្នកណាក៏អាចជោគជ័យបានដែរបាទបាទឲ្យតែឈរនៅលើគោលចម្បង
pal ba robot dương bờ vi cà phê dương quân ở phía tranh kế đại chỉ vật nhầm chẳng gì chẳng ấy chẳng bờ we are for dương quân ở phía tranh ba dây khmer robot kế đại chỉ vật dương prau bị xa được trong trần nam dây trạng được lòng những đời xa việc bậc cai phật bậc mệt ba chẳng roll ca trong bao commission roll ca trong bao prạch trong này roll ngay trong tài tình nực hơi đau lục say bị chậm mình được pan san chuyển nịch thả lôi ngay nick trong ban pi bê rồi đà lạt ngày nít cứ đòi xa tay lục say để ban cắt ốc cắt đó là o bấm phát đi đọc trong trong nơi tại o quân hay o quân tiết đó lục say bị chậm mình được pan san ba o quân o môi chữ vật o quân o môi chữ vật mình ai cầm lịch lục say ban thì cầm môi tay lục say trong mình ban chỗ ốc cắt đó là o mình ban chắc đang ốc cắt đó là o đó là o bài này thì bà plap đô tiền sóc của phiếp chăm ơi là o làng vinh plap đô tiền chip phiếp cua xa tiền tiền sòng mà vinh chẳng o quân đã xa về lấy clay sừng không tha bom ôn và nâng ban đăng và nâng ban tua nơi ca chạy lê nơi phiếp chụp chơi rồi bảo chăm bàn to tiết nơi về khẳng mục và chẳng sôm o quân chia ti bình chọn nơi sôm của rục chun po đò và lỗ cái này vô lỗ bị chậm đất rụp rụp chỉ tràn rụp mà tam bờ tam sman tới là tam đăng miền sman đấy đăng tới phải chia miền lục cụp lỗ bị chậm đất châu san sai sầm đại ấy bán hay nâng trạng đất nam cùng ru tầng ốc ba tầng ốc đại ban châu ruộng sạ ca chỉ đại cứu thụ được cách digital tầm nơ ba khnông sầm mai bạch cho bon ba đại chia à chi với cam cùng ru lọ bằng phật dùng chun po ao lô tầng ốc nia châu chơi trạch cha trạch trang khnông vị thầy đò lọ bằng phật ni hay nâng miên sọc cặp hiệp đó ở hữu vinh được ác nia bản sôm ác quân sôm đẹp liệt ác quân bông đẹp liệt chân phố sọc cặp hiệp lo bông ác quân ác quân bát ác quân bát chà bật chìa ác cha mến tên chà chà mùi nâng lục cơ rù chà hay nhâm sông và thay mình cách tiết chà tôn chà mùi nâng chà cam vị chìa rồi bọc con hốn chà cứ chà phổ mô sân chà mùi nâng chà lật tập ho sức đọc cô đai sơn nâng cho mau nâng ngày ní chà bông phôn chà xôm ạ chia sẻ xong rạp bông phôn để có hơi chà xôm ạ chia sẻ chùm mùi nâng ca thơ ca ô đơ hơi đòi xa ca dư dao chà rô bò công hôn rư có chia phanh ha chà ca đặt tình chùn chà ô ban xa nha chùm mùi bông phôn để bông phôn ban có lôi chùm mùi nâng chùm hơi rư có có lôi chùm mùi công hôn hơi ạ toàn ban phần là tập khó xôm ạ chia sẻ chà hai dân công miên phùng mùa xanh ní chà sầm rạp bông pha ôn chẳng ọc nia chà bông pha ôn chẳng ọc nia bài bàn cọ rư cầu mình bàn cọ cọ bàn chỉ mùi nương của mùa xanh chập bị ngay đứng rồi phốt đặt ngay tì chà rồng phở chà chẳng tại cơ sông bạc ca chẳng đó bông pha ôn chẳng ọc nia thằng ai trai trai chỉ mùi nương chà
lật tập hồ sẽ đọc cô dân bản tại cả chập đàm chả lật tập hồ mọi đọc ngay má nhưng có ở toàn miền chả nơi phò miền bảo sẽ lẹ tế tỏ tài xua khang ôn rốt tử tì và tỏ tiền chả ai có xong ốc con mình tên xong rạp càng vị ngay ní hay có xong ốc con xong rạp ông phô ôn đọc kia đại bàn cho ruộng giảng cọc phát đài chả ở con trai hay có xong chùm riêng lìa rồi đó bằng phôn thì có mê tại trăm mê anh chà mày sao miền phê về liếc lấy chà ở con trai nên xong chùm riêng lìa